welcome back to my channel. I hope you're doing okay. Today I'm gonna be brave. I'm gonna go into episode 10 of You're My Sky. I was not able to confirm with my friend if it's gonna be as stressful as it looks, but I'm just gonna be brave and hop into it, and we're gonna watch it. Let's go. I took a half-hour break and I'm ready for the stress. ผิดเวลาก็ช่างหัวเวลามันได้ปะวะนี่รางวัลทอนจะมานอนเล่นหรือจะขนเสื้อผ้ามาทิ้งไว้เลยก็ได้อ้าวฟ้าไม่ได้เจอโคตรนานเลยว่ะโอ้โหคิดถึงมึงซากกูก็คิดถึงเว้ยทำอะไรวะเนี่ย Do you know, there was no mention of a love triangle either when I was warned about this show and the things I might struggle with. So again, I feel like if Chen was going to be a huge problem, I would have been warned about it. It's probably just going to be a general run-of-the-mill, a little bit threatened by someone else kind of drama, you know? And I've seen a lot of that now. I can deal with it. I don't know why I'm so nervous. Everything in the preview is stuff I've dealt with before, you know? It's fine. I just want these two to be happy, I really do. I've been through it with them, I really have. We got Torn, we got Sen. ไอ้ทอน Cute. มึงว่ากูจะซื้ออะไรให้พี่อ้ายดีวะไม่กี่วันเขาก็ไปญี่ปุ่นแล้วอะ Few days. ก็ซื้ออะไรที่มันหาจากที่นู่นไม่ได้ดิ โอ้โหญี่ปุ่นนะเว้ยมีขายทุกอย่างอะแต่กูได้ยินว่าที่นั่นไม่มีขายโตเกียวหรือกูซื้อโตเกียวให้ดีวะ They probably wouldn't last very long, would they? กูนึกออกแล้วชิวมึงหอมเลยอะไรของมึงวะ Were they just advertising that that phone was waterproof? Because that gave me stress. ที่นั่นไม่มีพวกเรา Barbecue. Okay. มึงลากพี่ฟ้ามาด้วยนะไม่ได้เจอนานเลย What's going on? เรื่องเดิมเหรอวะ ซ้อมทั้งเช้าทั้งเย็นเลย ตื่นมาก็ไม่เจอแล้วแล้วเวลาแบบถามเรื่องสโมสรเขาก็ไม่อยากตอบจนตอนนี้กูไม่กล้าถามแล้ว แล้วมึงได้บอกเรื่องนี้ไปยัง พี่ฟ้ากำลังปรับตัวอยู่แหละมึง อีกอย่างก็คงเกรงใจมึงอยู่อะขามึงก็ยังไม่หาย จะให้ชวนคุยเรื่องบาสก็แปลกๆปะไม่งั้นมึงก็ลองชวนคุยเรื่องทีมบาสชัยกรดูดิ ไม่แน่พี่ฟ้าอาจจะกล้าคุยกับมึงมากกว่าเรื่องสโมสรก็ได้ Advice from the bestie, we like to see it. Zen is sweet. It is cute that they just live together now, though. It was very sweet.
It's obviously not the first time they've done this either. เดี๋ยวอาทิตย์หน้าโค้ชบิ๊กเขาเรียกกลับมาซ้อมแล้วนะ ทอนว่าชอนจะลองไปซ้อมดูอะ พี่ว่าไง พี่ฟ้า He's sleeping? พี่ฟ้า ว่าไงนะ สโมสรซ้อมหนักไปปะกลับก็ดึกยังจะเรียกซ้อมเช้าอีกเล่ามาเถอะอยากฟังอ่ะ โค้ชจะประกาศตัวจริง12 คนแล้วอะช่วงนี้ทุกคนก็เลยต้องพยายามซ้อมหนักกว่าเดิมอะยิ่งพวกพี่เป็นเด็กใหม่อะก็ต้องมาซ้อมก่อนแล้วก็กลับบ้านทีหลัง วันก่อนพี่แชมป์ไข้ขึ้นเลยนะ จริงปะเนี่ย แต่ถ้าไม่ทำก็ไม่ไหวอะไม่งั้นเบียดลงตัวจริงไม่ได้แน่ๆมีแต่ทีมชาติ วันก่อนเห็นในไลน์กรุ๊ปทีมอะโค้ชบิ๊กจะเรียกกลับมาซ้อมแล้วเหรอ ใช่พี่ Cute. แต่ทอนอย่าเพิ่งไปนะ รอขาหายก่อน โอเคปะ โอเคครับ I feel quite bad for Torn. อ้าว คนซ้อมกลับหมดแล้ว คนไม่ซ้อมทำไมยังไม่กลับ วันนี้มีนัดกินข้าวกับพี่ฟ้าเวลาหลังมอครับ สโมสรเขาซ้อมเยอะแบบนี้กันเป็นปกติเลยเหรอครับโค้ชวันๆพี่ฟ้ากลับดึกมากเลยอะผมแทบไม่ได้เจอเลย นักกีฬาถ้าอยากไปไกล ซ้อมหนักมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว อยากกลับไปซ้อมบ้างจัง 10 เดือนอะมันไม่นานขนาดนั้นหรอกนะ เนี่ยผ่านไปเดือนกว่าแล้ว เห็นไหม It's only been a month. กลับมาเล่นเร็วกว่านั้น มันเสี่ยงนะ ถ้าผมยินดีที่จะเสี่ยง โค้ช Lord ไม่ have ทำแบบนั้น mercy. หรอกนะ มันมีนะ โค้ชที่ไม่เชื่อฟังหมอ และฝึกนักกีฬาก่อนที่หมอจะอนุญาต แต่สุดท้ายแล้ว ถามว่าถ้านักกีฬาคนนั้นบาดเจ็บขึ้นมา โค้ชคนนั้นเขาจะรับผิดชอบอะไรได้แค่ไหน สุดท้ายแล้วอ่ะก็มีแต่คุณคนเดียวที่จะเสียใจเท่านั้น I thought he was closer to the end than that. นักกีฬาคนนั้นกลับมาเล่นได้ในกี่เดือนครับโค้ชคนรู้ใช่ไหม สุดท้ายผมก็หาคำตอบได้อยู่ดี 7 เดือนหลังผ่าตัด ลงสนามได้ปกติ แต่รู้ไหม โค้ชที่ฝึกให้เขาคือโค้ชต่วนนะ ถึงบอกไงว่าอย่าเลย
เดี๋ยวโค้ดไปก่อนนะปิดไฟด้วย ครับ I feel really bad for him, but I agree that he shouldn't play if he's injured. He's just gonna make the injury worse long term. ภาพโอ้ไม่ไหวละเหนื่อยจัดอะ น้อง ถึงไหนแล้วอะ ยังไม่เลิกเลยว่ะ ร้านมันจะปิดแล้วปะถ้าพี่จะขอเปลี่ยนแผนเป็นซื้อกลับมากินที่ห้องได้ไหม ได้แหละ งั้นเดี๋ยวแวะซื้อกลับไปให้ละกัน แล้วพี่จะเลิกกี่โมงอะ เดี๋ยวไลน์บอกอีกทีได้ปะยังไม่ชัวร์เลย ขอโทษนะน้อง ไม่เป็นไรหรอกซ้อมไปเถอะ ไว้เจอกันที่ห้องละกัน ถ่ายรูปกัน อยู่ให้ถ่ายก่อนเถอะ He definitely feeling left behind again. You didn't even eat the food he got you? Oh, the lack of communication, I don't like it.โซมมากเลยหรือตัวไปะเนี่ย Oh, I like it again. Cute. ทาเยอะๆ น่าจะได้ใส Oh, I love them. ถ้าพี่หล่อกว่านี้ทอนจะไม่ห่วงเหรอ Rolling of the eyes. ขอบคุณนะทอน แล้วก็ ขอโทษด้วยเรื่องวันเนี้ย ๆ พี่ วันนี้ได้ยินมาว่ามีคนหายได้ภายใน7 เดือน Don't do that. ลองโทรไปปรึกษาเขาดูดีปะเพื่อเขามีคำแนะนำอะไรอะ เอาดิ ใครอ่ะ โค้ดต่วนน่ะจริงๆ ทอนก็ติดต่อพี่ที่เขาเอ็นขาดไปแล้วนะ แต่เขาบอกว่าที่เขากลับมาได้เร็ว ก็เพราะโค้ดต่วนช่วยกายภาพอะ
I don't trust it. I Oh, don't trust sure. him. No. ได้ปะล่ะ Physical therapy could be พูด good, ได้นะ but I wouldn't trust him to do it, no? อยากฟังความคิดเห็น ถ้าทอนอยากให้พี่พูดอ่ะ พี่ก็จะพูด พี่ไม่อยากให้ทอนอยู่กับโค้ดตัวว่ะ Yep. Thank you. ถึงเราจะรู้ความจริงอะว่าเขาไม่ได้โกง แต่วิธีคิดวิธีซ้อม เขาก็ยังเหมือนเดิมอะ Hmm. I wouldn't trust him to help me clear up a headache, let alone like a serious injury like that. No way in hell. How do you know he's still not pissy with you and he'll end up making it worse? Untrustworthy man. ทอนเข้าใจนะ เดี๋ยวลองหาวิธีอื่นดู Why ทอน doesn't he แค่ just อยากกลับมาเล่น book กับ in พี่ to ให้ได้ see เร็ a วที่สุ physical ด therapist and see what they say? I don't know. มันกินด้วยกันดิ How you doing, ไม่ Pam? เป็นไรอะ ทำไมเดี๋ยวนี้ชอบหลบหน้าจังวะ She looks like she's been better, no? I don't know. You still look very guilty and self-blamey. You guys are talking again now. Good. We like to see it. ที่ทะเลอะเห็นนะทำไมโดมมันใจร้ายจังวะ มันไม่เคยบอกเลยว่าทำไมถึงเลิก วีรู้ปะว่าเจ๊ถามตัวเองซ้ำๆนะเว้ย ว่ากูทำอะไรผิดปะก็เพิ่งมารู้เนี่ยแหละก็ไม่ได้ทำอะไรผิด แค่ไม่ใช่ เจ้ เจ๊เคยบอกโดมนะเว้ย ว่าถ้าเจอคนที่ใช่อ่ะก็ไปได้เลย แต่พอเอาเข้าจริง ๆ แม่งไปไม่เป็นเลยว่ะ ก่อนเจ๊จะเลิกกับโดมอ่ะ มีกับโดมเคย ไม่เคย ครั้งนั้นครั้งเดียวจริง เจ๊ก็แค่สงสัยเฉยๆอะว่าที่ผ่านมา มันเรื่องจริงเปล่าวะ มันมีความรักจริง ๆ หรือเปล่าวะ
Could have gone better. Could have gone worse. No. At least she didn't like flip out on ฟ้า V. I feel bad for V though. I feel bad for both of them. He's been Shane, he's been Chain, but we know his name was Chen. His name changes every episode. Ooh. I was wondering how these two were going to end up talking on the phone. นี่ทอนเองนะ พี่ฟ้าไม่สบายอ่ะ ฝากบอกโค้ดด้วยนะพี่ ซ้อมเช้าคงไม่ไหวอ่ะ ตอนเย็นยังไงเดี๋ยวทอนบอกอีกทีนะ อ๋อ ไม่เป็นไร ตอนเช้าพี่ให้กูออกมาเลยแหละ ไม่ได้ซ้อมทั้งทีมเว้ย แล้วนี่มึงซ้อมกันยังไงวะ โหไอ้ฟ้าแม่งเก่งขึ้นเยอะเลยรีบาวลูกกูได้ทุกลูกอ่ะโหแม่งโคตรโหด พี่ฟ้าที่สโมเป็นยังไงบ้างอ่ะ I'm more jealous than Torn is. I'm jealous on his behalf. มึง กูขอพูดได้ปะกูเข้าใจนะเว้ย ถ้ามึงอึดอัดอะเรื่องที่กูมาซ้อมกับไอ้ฟ้า แต่มึงจะให้กูทำไงวะ มึงไม่อยากเห็นฟ้าโตขึ้นหรอ Of course he does. ไอ้ฟ้าไม่อยากติด1-12มึงก็รู้ เอาจริงๆนะเว้ย ฟ้ามันก็ลำบากใจเหมือนกัน ใจหนึ่งอะมันก็อยากให้ไปให้ไกลที่สุด แต่อีกใจมันก็กลัวว่ามันจะทิ้งมึง กูก็ไม่รู้หรอกนะว่าพวกมึงยังไงกันอยู่ตอนเนี้ย แต่กูว่ามึงลองคุยกันก่อนดีกว่า อย่าเพิ่มความกังวลให้กันเลย Way to make him feel like he's the problem. ขอบคุณนะพี่ นอนเถอะบอกพี่เชนไปแล้วว่าพี่ไม่สบายอ่ะ ถ้าทอนทำอะไรพี่ไม่สบายใจอ่ะ ขอโทษนะ ถ้าพี่อยากไปเป็นตัวจริง หรืออยากไปเล่นกับพี่เชนอ่ะ พี่เอาเลย ทอน พี่กับเชนอะไม่มีอะไรจริงๆนะ รู้ ถึงไม่อยากให้พะวงไง ทอนแค่อยากรู้บ้างอะว่าวันๆพี่ทำอะไร พี่ซ้อมมันไง แค่อยากคุยกับพี่บ้างอะคนมันคิดถึงนะเว้ย พี่ขอโทษนะทอน ต่อไปเนี้ย ถ้ามีเรื่องอะไรพี่จะบอกทอนเป็นคนแรก We love healthy communication there. Very good. แล้วถ้าวันไหนทอนต้องการตัวพี่อะทอนบอกนะ พี่จะจองคิวไว้ให้ ดีปะ Cute. งานเลี้ยงส่งพี่อ้ายเลย งานแรก Oh ว่า yeah. ละ ลืมใช่ปะเนี่ย I วันสง did. กรานต์ไง There's so much stressซื้อข for อง all อะไร three พี่อ้ายดีอะ couples. I just completely พี่ช่วยคิด forgot เลย he's ดิ leaving. เดี๋ยวทอนไปซื้อให้ เอางี้ เรื่องของขวัญไอ้อ้ายอะเดี๋ยวพี่จัดการเอง ไว้ใจได้ปะเนี่ย The doubt on his face. ได้ดิ Hmm. พี่สัญญา
เย็นดีจังเลย ขอกอดทั้งตัวเลยได้ปะ บ้า เดี๋ยวก็ติดไข้กันทั้งคู่หรอก นอนไปเลย Cute. They have good communication together most of the time. It's really sweet to see. พี่ Okay. Now we're getting into couple 3. เป็นไงเซอร์ไพรส์เลยดิ งานเลี้ยงส่งพี่ ผมเตรียมทุกคนมาเองอะมีอะไรวะพี่ แสน He looking real cute right now, no? กูไม่ไปญี่ปุ่นแล้วอ่ะ กูบอกอาจารย์วิโรจน์ไปละ มันมีทุนของคณะ เรียนต่อได้ถึงปริญญาเอกเลยอ่ะ แล้วก็ได้เป็นอาจารย์ของที่นี่ต่อด้วย กูเอาทุนนั้นน่าจะดีกว่า It's sweet that he's picking Sen over the scholarship rather than breaking up with him. มีอะไรวะ But I don't think you should. เฮ้ยแสนคุยกับกูก่อนดี มันทำได้ไว้ยพี่ long distance อะ มึงทำได้ แต่กูไม่รู้ไงว่ากูจะทำได้ไหม มันไม่ใช่แค่เดือน2 เดือนนะเว้ย เอาทุนนี้มันก็ได้เรียนเหมือนกันอะแล้ว กูจะได้อยู่กับมึงได้ไง ไม่ดีหรอวะ แล้วพี่ไม่เสียดายจริงๆหรอ ถ้าไม่ไปอะ ถ้ากูไปแล้วกูเลิกกับมึง มึงจะเสียดายปะล่ะ มาแล้วจ้า I don't think Sen wants to stand in the way of your dreams, though, no? Surely he'll feel awful at being the reason that I doesn't go. I don't know. I think Sen's got the right idea. I just... Okay, he's sad at seeing Dome again. เอ้าวีมาเร็ว คิดว่าจะเทกันละ มาพี่มา มาเร็วนั่ง น่ากินว่ะ ชิ้นใหญ่นี่ของผม เยะๆหน่อย อันนี้ก็ของผม ก็น่ากินเลย เอาผักมาพี่ เอามาดิ ผมจะต้มหมูอ่ะ อุ๊ย ไม่มีที่ แค่ลายวะพี่ แครอท เฮ้ Cute. เฮ้ยฟ้าไม่เลิกซ้อมยังวะทอน Doubt เอ it. อวะเดี๋ยวผมเช็คให้ He'll be there till 3 a.m. ไอเชน วันนี้กูขอไปซ้อมต่อนะ เดี๋ยวกูมีนัดกินข้าวกับพวกเพื่อนว่ะ เฮ้ย มึง วันนี้พี่จิมบอกโค้ชเขาจะประกาศตัวจริงนะเว้ย โอ้ครับผมขอกลับก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ แต่กูผิดสัญญากับน้องไม่ได้แล้วว่ะ เอาจริงป่ะ กูว่ามึงไปเถอะ ไงมึงก็ได้อ่ะ มึงไม่อยู่ซ้อมต่อแค่วันเดียวคนคงไม่ถึงขั้นไม่เอามึงเป็นตัวจริงหรอกมั้ง วันนี้พอแค่นี้ เด็กใหม่ซ้อมต่ออีก300 ลูก ไปซ้อม มึงนัดน้องเขากี่โมงวะ ตอนนี้วะ ฟ้า เชน ซ้อม พี่ไอ้ของทอนเดี๋ยวให้นะ ของอยู่กับพี่ฟ้า
Dome is just looking at V. I'm just throwing it out there. Oh no. Wait, his name is Chain? That's what it said on the Instagram, no? I'll tell you, the names in this show are throwing me for a loop. Cute. Hey, ฟ้า You made it. มึงมาช่วยเก็บเตาเหรอ You're incredibly late, but you made it. เลิกช้า Torn not happy. Cool.แล้วของพี่อ้ายอะ Did you forget? มึง เก็บไหนวะ ใต้บันได Even I's like, go fix it. Go now. Speaking of fixing it. À, มึง กินนี่ดิ Yeah. Sponsor, fix the stress. We got 3 relationships in disarray right now. Fix it. We'll buy the juice later. แสนเอ้ย กูขอโทษ แป๊บนานเดี๋ยวกูหาทิชชู่ให้ ไม่เป็นไรพี่ เดี๋ยวผมไปล้างเลยดีกว่า ดีใจด้วยนะ ทอนว่าจะโทรหาโคตรต่วนน่ะ ไม่รอจริงๆเหรอ อีกแค่ไม่กี่เดือนเอง ถ้าถึงวันนั้นแล้วมันยังเล่นได้ไม่เหมือนเดิม ขนาดหมอเขายังไม่คอนเฟิร์มเลย ว่าจะกลับมาเหมือนเดิมหรือเปล่า ก็ลองไปก่อนแหละ คงดีกว่าไม่ทำอะไร I มีอะไรที่ don't พี่พอจะ like ทำให้ it. ได้มั้งปะ ขนาดเวลาพี่ยังไม่มีให้เลย แล้วพี่จะทำอะไรอะ วิธีของโค้ชต่วนนะจะทำให้ทอนไม่เหลือใคร ทอนไม่เคยทิ้งใครอะถ้าวันหนึ่งทอนจะไม่เหลือใคร ก็คงเป็นเพราะคนอื่นทิ้งทอน พ
นหลุดแล้วนะ เห็นพวกเราที่สระว่ายน้ำรีสอร์ทที่เราทำอยู่มันถูกไหมวะพี่ ถ้ามันถูกทำไมต้องหลบๆซ่อนๆอ่ะ เราทำดีสุดแล้ว แค่อาจจะต้องรอให้คนเขาลืมกันไป ไม่มีใครลืมหรอกว่าวีกับเจ้ใช่แฟนคนเดียวกันอะวีขอพักเรื่องของเราไว้ก่อนได้ไหม ทุกวันนี้จะมองหน้าเจ้ยังทำไม่ลงเลย งั้นเดี๋ยวพี่จะรอ ไม่อยากจะไปรักกับคนที่รักไม่ได้ อย่างเธอ แต่ก็เหมือนว่ายิ่งนี้ ไม่สัญญานะว่าจะทำได้ ไม่เป็นไร พี่จะรอจนกว่าวีบอกให้เลิก รู้สึกว่าครั้งไหนทุกสัมผัสเหมือนทะลุลงกลางใจ แต่ทำไมต้องมาเกิดขึ้นที่เธออยากเหลือเกินจะได้รักในครั้งนี้ เธอที่อยู่ใกล้กลับเหมือนฝัน ขอโทษนะพี่ รู้ว่าผิดแต่ใคร ไม่เป็นไรหรอก กันจะทำให้ฉันพบความสุขนั้นได้เท่าเธอ อืม มึงอยากให้กูไปจริงเหรอ อยากให้ผมตอบจริงหรือตอบเอาหลอกไหนลองตอบแบบหล่อๆให้ฟังหน่อยดิ ผมว่าความรักที่ดีควรซัพพอร์ตความฝันของกันและกัน พี่อยากไปพี่ไปเถอะ ผมรอเก่ง ผมรอได้กับพี่อ่ะ ผมรักจริง แล้วถ้าตอบแบบจริงๆอ่ะ อยากให้ไปเลยอ่ะคิดถึงอ่ะ มึง กูขอโทษนะ ที่พูดไม่ดีใส่อ่ะ พี่อยากไปพี่ไปเถอะ ไปให้รู้ ไปลองใช้ชีวิต ถ้าไม่ใช่ค่อยกลับมา ผมคงไม่อยากให้พี่มานั่งถามตัวเองตอนอายุ30ว่าทำไมกูไม่เลือกไปญี่ปุ่นวะ กูไม่อยากห่างกับมึงวะ ผมรอเก่งอยู่แล้ว คิดถึงก็โทรมา ถ้าไม่ไหวจะบินไปหาก็ได้ นะ Cute. They're cute, no?
Oh, we got one couple back to a good place. And it looks like he's gonna do the right thing and live his life. 6 months. Damn, new uniform and everything. Wait, they're not gonna be on opposite teams. No. โค้ชบิ๊กวันนี้เต็มที่นะครับ แล้วเจอกันในสนามนะครับ Do they still live together? And they're still dating and everything, right? Right? Tell me they did not break up over this. uh ผมอยากเก่งกว่าทุกคนในบางกอกคลินิกโค้ชทำได้ไหมครับ ทำไมย้ายไปอยู่กับแสนไม่บอกพี่ ตัดพี่แล้วเหรอ มันยังไม่อยากเห็นหน้าพี่อะ มันไม่หักหน้าโค้ชบิ๊ก Oh ไปไหนหรอ god ทั้งทีมแม่งประชุมกันอยู่ข้างๆแต่มันดันไปคุยกับโค้ชต่วนเด็กคนนั้นจะเล่นได้ไหม เขาจะต้องฝึกอะไรเพิ่มไหม นั่นมันเป็นหน้าที่ของโค้ชไม่ใช่หน้าที่ของคุณ กูไม่รู้แล้วว่ะกูรู้สึกอะไรกับน้อง อยากรู้เหมือนกัน ยังใช่อยู่ป่าวะพี่ Well, that was episode 10. It was a train wreck, no? It was a train wreck from start to finish. I mean, I and San ended up in a good place. It looks like they're gonna do the long distance relationship thing like planned. Hopefully that'll work out for them. I think that's the right thing to do, right? It's definitely doable. And if I does love it there and wants to live out there and have a job out there, then Sen can easily follow him out there and live out there when he graduates, if that's what he wants to do. They can have that discussion. So it's, you know, they got back to a good place. Sorry, I'm like messing around with stuff and like fidgeting because I'm stressed. I feel like I should mention, I don't talk about it too often, but can we get rid of the swelling thing, because that's gonna drive me crazy. I don't mention it too often, but I've had a lot of recent new subscribers join who probably don't know, haven't watched like a lot of my past videos and don't know too much about me as a person. I just want to throw it out there for anyone who's like I'm sure other reactors that react to content and stuff are chilling, and then they just talk about it afterwards or whatever, and it's fine, and they don't seem that affected. And then you come to my channel, and I'm just like a wreck after any stressful episode. To throw it out there for anyone who's like new to the channel. I have a quite bad anxiety disorder, so I stress about things that probably a lot of people wouldn't stress about. Even when I know that they're fiction, even when I know it's going to have a happy ending or it's fine and stuff, it kind of really stresses me out a little bit. And when I originally started recording my reaction to the videos that I was watching, it was more for me to be able to watch my own reaction back and get an idea of where I'm struggling with stuff. So for me, it's the most beneficial to be as genuine as possible and not just like try to be entertaining or whatever. I try to give my most genuine, like raw, natural gut instinct reaction to stuff and how I would be feeling if I was on my own watching it, which quite often involves
tears and stress and feeling like I don't want to finish a show when it gets quite overwhelming. I've never really watched any kind of drama before BL. Like, it's not really my thing, even in Western media. I was more like watching things where you didn't really have to get too attached to people and their emotions and stuff like that. So like sci-fi, fantasy, horror, stuff like that. So even though it's been like, what would it be, 8 months for the end of May, beginning of June? Would that be about 8 months? It's been about 8 months since I started watching BL, which feels like a long time. And you know, I've watched a fair few BLs now, and they've all been recorded and put up on this channel. I don't watch anything that I don't record. So you would think that I would get kind of better at dealing with stuff like this, and I do still really struggle with it. So, you know, if it's kind of just general don't get too involved in the show, have a little watch and a bit of a chat kind of thing, then maybe this channel isn't the best place for you to be. This is just like me genuinely trying to watch stuff that is quite out of my comfort zone. So I can tell you that right now I'm very stressed. The episode for Iron Sen, it wasn't too bad, right? Like, I basically said I'm not going to go to Japan because if I do, I don't think we could do long distance. I don't think I could do it. And then you've obviously got Sen feeling quite guilty that he's potentially the reason that Ai's going to give up on his dream that he's worked so hard for. But they managed to talk it out, and through that wonderful wonderful thing called communication, they discuss how they're feeling about it, really feeling about it, and decide to give the long distance thing a go. So they ended up in a fairly good place by the end of it. The other two couples, however, were a train wreck from start to finish. We've got Far really struggling to balance the intense pressure of training for the top 12, and then obviously he got picked for the top 12 as well. Balancing all of that and the intense pressure put on him to work and train all the time with his social life, his love life, his home life and personal life. And something had to give, and unfortunately it was when you've got two conflicting things like this that are both vying for your attention and your time, quite often if you have to kind of let one down, you're gonna, whether you do it purposefully or not, it's gonna be the one that is most forgiving. And the one that's going to have the least consequences. So unfortunately, because Torn is so loving and forgiving and always smiling and trying to put Far first, I'm not saying it's easy for Far to like let Torn down over and over, but it certainly is the easier option to potentially losing the place, right, on the team. He knows that Torn and all of his friends are going to be a lot more forgiving than the coaches that were there. So unfortunately it was Torn that was getting let down over and over, and then Far could see how disappointed Torn was and how it was starting to cause a rift between them, so he made a promise that he couldn't keep, which is, whenever you need me, I will be there. That's a difficult promise for anyone to keep, to like be at someone's beck and call. But let alone when you've got, you know, the basketball thing taking up all your time. It was just an unrealistic promise to make. And he ended up forgetting about Ai's gift. He ended up being late, very late for the party. I feel really bad for Torn because he doesn't ask for much, does he? He doesn't ask for a lot of time from Far to begin with. So he literally asked for this one moment and he didn't get it. He's basically been reduced to asking for the bare minimum from Far, and Far can't even give him that. And I'm not hating on Far or blaming him or anything. Like, he is in a very difficult position with a lot of things like putting pressure on him. So I can definitely see how it's difficult for both of them, but it just really sucks. It really does. Torn feeling left behind again
deciding to go through physical therapy with Coach Tuan. I'm kind of on Far's side about that. I don't trust that dude. He's blackmailed people, he's gone for like some underhanded tricks and schemes, and he doesn't particularly like Torn. So I don't think I would trust him if I was Torn. I wouldn't trust him to feed my cat while I'm away, let alone like help me recover from a really serious injury. I don't know. But I mean, it looks like it works out for him because he's on that team in the preview, so it looks like he's going to play earlier than planned. Whether or not it will go well, or whether or not Torn will end up hurting himself even further and long term, I don't know. And then with V and Dome, every time I think it can't get worse, it does. And again, this is another situation where I hate it, but I understand it, right? I hate it, but I understand it. I feel like that's been my feeling for a lot of their choices that they've made with like backing off and stuff like that. I hate that they're not together and they're not happy, but I understand why. So V is basically feeling so guilty and so awful. He can't be in a relationship with Dome happily. He just can't. Like, he can't even look at his sister without feeling ashamed and everything. He needs time to let everything settle, and that's probably a good thing. I think that's a good thing, and I can imagine once time has passed and everyone's settled down, that actually, you know, his sister even may see how much V misses Dome and how much they want to be together, and she might even be okay with it. And then V can kind of go to Dome on a clean slate, feeling like, you know, they can start fresh and be together and stuff without all of that guilt. So I can see it being a really good thing. I just hate it because I've been waiting for them to get together for so long, and they finally got to a point where they could kiss, and now it's like they're not even, they're just gonna completely back off again. And it sucks. Like, the second we take a step forward, we have to take 3 steps back. So although I can see it being a good thing and I can see why they're doing it, and I'm glad, you know, that it's going to be good for them in the long term, I'm just so sick of them not getting their happy ending, you know? They've just been struggling this entire series. They've had barely any fluffy happy moments. There's been so much sadness and pining. It is the most difficult relationship that I've ever been on board about. Like, they've had to fight so much for it, and they're still not there yet. I wish I didn't like them as much as I did, because it's just painful to wait. I don't know. I'm glad that Dome was so okay about it and understanding, and he's gonna wait. Like I said, I can see them getting a happy ending, and starting a clean slate, and I can see the break being a good thing for them. I just want them to be together. Speaking of temporary breaks, the preview looks awful. And it kind of looks like it's all about Far and Ton, no? We don't get any information on V and Dome. It was extra loud. The Tuan is gonna help by the looks of it. And then he is gonna get on the team. But he moves out of Far's place. So I guess I mean, are they officially together? I don't think so, right? It's just Sen and I. But the relationship that they have has broken down. We've got a 6-month time jump, and he's moved in with Sen without telling Far. They're going to be on opposing teams going against each other. He doesn't want to see his face. Torn seems to trust Tuan more than anyone else right now, if I understood that correctly.
ต้องฝึกอะไรเพิ่มไหมนั่นมันเป็นหน้าที่ของโค้ชไม่ใช่หน้าที่ของคุณ กูไม่รู้แล้วว่ะว่ากูรู้สึกอะไรกับน้อง อยากรู้เหมือนกัน Oh. Oh, was that Chen he was talking to? I don't know. I don't know, but stress. You don't see anything of the side couples, not a single thing. The whole preview is Far and Torn having all the drama, all the stress, relationship breakdown. Torn's moved out. It's not just trouble in paradise. Paradise has been obliterated. V and Dome, I'm guessing, have had 6 months apart, not talking to each other. I hate it. I hate it so much. We've got 2 relationship breakdowns. And when I say relationship, I know they're not official, but you know what I mean. 2 pairing breakdowns happening and a time jump, and just... I understand the time jump in terms of, like, we want Torn's leg to heal, right? So we need the time jump to see to get to a point where he can play basketball again. So I definitely understand that in terms of that. I just don't like breakups and similar stuff like that. I don't know. I'm stressed. I'm not watching episode 11 today. I have time to, but I'm not gonna do it. I can't. I don't. I'm not looking forward to that episode at all. So I will pick that up when I'm able to. But for now, that is it. That was episode 10. I got through it. We managed to get I and Sen back to a decent place. We're getting there. I mean, it's been so sweet and fluffy and everything the first kind of 6 episodes or so for everyone but V and Dome, that we basically had to have some drama and stress eventually, right? It's just... it's awful. It's awful. Why can't everyone just kiss and make up and live happily ever after? I don't know. Alright, that is it for now. Bye!